Kha ithumwui importance hi equal sāi, chapchāi da kahāngna. Da, hiwui apong hi nathumli misunderstanding sāngasakngaimana. Ina chungkha mahāngvāluike, aram ishiwui special guest na mathāmeida nathumli hāngngaisāra. Ajawui special guest hi, special guest eina special appearance hi ina hāngmige ishiwui program hi mahaophok chaoranglaga. Chieina ajawui special guest hi Timmy Lunghar. Nathum hili rāda khalei nathum theiserda leira, ali makathei mazangsāmarāmana. A hi aruirui Tangkhulli phālāk eina leida khalei actress akhana. Chieina special appearance hina Chonchon Vara yang. A hila Tangkhulli phālāk kahai artist akhana, plus movie wui actor la sāpapamma. Nathumna ishi Meiphung Productions wui movie yangngaikha chili ani khanini zanga. Chieina ani khanina akshida aniwui kapam apam chieina khanganingkāmikhala. Ningshilāk haira. Ishiwui program hi mathang mathang haophok pai sāsa. Aja nathumwui host Yuithingon ina nganingda leiya. Khare sāda opening prayer hi Ningreipam Rungsung ana sāmira. Chiwui thili keynote address hi Sima Guest Awungshi, ishi Meiphung Productions wui COO ana khuimira. Chiwui thili special guest na atam chi khuimira. Special guest wui thichangli special appearance hi Chonchon Vara ana atam chi rākhuimira. Kala khanaowa sāda closing prayer hi Ngayaiza Mungshon ana rāsāmira. Chieina khare sāda opening prayer hi Ningreipam Rungsungna rāsāmira. Ithumli thangchida naomiching ishi sāpharbra, nali ningshi changkhatta. Nana ngathorwui eina haophokla arui pung atam rāshungda rāda ngasokhami mang, nali ningshi changkhatta leiko. Chilāngmeida chi matailāk eina ngalānao kala shanaowui zimiksho Varena nana hithāda saklāk eina khaishokmilaga ithum atam hithāda atam khami mang nali ningshi leishida lei. Program hi ithumna rānei hi mazattarangkha nawui ngarumkhami kala ngasokhami hi Vare ningchānghaoda ningkao leishida lei. Nana rāngmishilu da khanim kachi Khristawui ming seihā sāna. Nawui ming rimtai michiranu. Amen. Ara keynote address wui vang Ajun Simali atam milei. Meiphung Productions na khiwuivang eina hithā hiwui Women's Day khamayonlila sharuk khuikhala kachili thāda teomeikha hāngga. Ishina Meiphung Productions wui alungli ot ngarut ngateiteida sāda lei, ishina film project la singkada lei, laga naoshinao talent khaleibingli expose sākhami, promote sākhami, artist apong ngateiteida sharuk khuida khaleiwui alungli, ishiwui Meiphung Foundation da hiwui project akhana, Meiphung Productions wui azingli. Kaikhamina kashāla zangngaira, Meiphung Foundations wui ningwuina ithumna society li, especially the underprivileged, chili khi mong eina ngachon kapai, kachili thāda sharuk kateonao khuilaga ithumna ngachon kapai apong field ngateiteida ngachon kapaiwui apong eina shichin khavai sāda khaleina. Ishi project va haophok mamān kahaina, first project sāda youth football coaching for free da haophok kahaina, chi chi ithumna naoshinaobing talent sālāk, football li ningsanglāk kahai, kala kachotwui vang eina thāda athumwui background na financially constraint leikahaiwui vang eina training mazangkharar chibing chili yangda support kasā sāda chi chi training khuiphok kahaina, coaching miphok kahaina ishi chi chi. Eina ara kakhane sāda ishina thāda mathang khangatei, chān ajala Women's Day hili kakatom sāda ishina sanitary pads hi khala kachiwui awareness kasā sāda free na ishina apam khani kathum thāda shanao khalei kala thāda teokha underprivileged khalei chili yanglaga yaomikida leida leiya, hila Meiphung Foundation wui azingwui eina sāda khaleina. Project khangatei khangateila thāda mathang mathang singkakhavai sāda lei, kha hiwui alunglila nathumwui kakatom maleikha ishi masingkararmara, kala nathumla atam kachida support sāmilu, kala nathumla nathumwui feedback, advice leilala thāda ithumlila share sālaga, ithum khokkha sālaga mathākhamei chilila singkakhavai sāsa. Meiphung Productions kala Foundation hi ithum thāda team hili ot sā himang maningla ithum katongawuina kaji chi latluida nathumli hāngkhangaina. Ningshilāk haira. Ishiwui ina Meiphung Productions wui eina teo hāngga, ishi upcoming movie la leida lei, ishi ara movie akha namkup kahaina, shokrada lei, chieina nathum rāda khaleibing hinala mathang mathang pao chi ngayaomilaga thāda ready eina honmi sālu kala kashok tharan nathumla katommida promote sāmira kaji shitsang leiya. Laga chiwui alanglila ishiwui YouTube channel leidalei, Instagram leidalei, Facebook, chilila share sāmingaroksa ishiwui thāda update leida khalei chi nathumla share sālaga ngayaomilu kaji chila latluida hāngngaida leiya. Ningshinaira aja rāzangkahai nathum katongali Happy Women's Day da hāngngaida lei kala hili shanaowui zimiksho eina da mayon sāi chilala mayarnaobing ngazak thei theilaga ringphānāya, chiwui nathumna thāda respect mida lei, nathumna ithumli katomda lei kaji chi, chiwui eina chieina ningshināya mayarnaobinglila ya. Chieina ringphālāka ithum shanao mang program sāsāla mayon ngarumsa, shanaobingli thāda all power da hāngngaida lei, ithum empower sāngarumsa kaji chila latluida nathum tongli hāngchiphunngaida lei, ningshinaira. Happy Women's Day, everyone. Rimeikapta aja hithāda okathuina International Women's Day da observe sāda khalei hili Meiphung Productions nala Ukhrul hili initiate khuimilaga hithāda organize sāmilaga ilila hikathā platform khamiwui vang kachungkha ningshida leiya. I'm coming back after a long time and I'm feeling so good, ya. Ina thāda, ina Women's Day hi kathāda haophok hao kaji hi thāda mahāngluilala, ina aja hikathā, ajawui theme Choose to Challenge kaji hili yanglaga i hi khi hāngra khala kajila prepare masāthu sine, athang kathor chi thāda i hi nganāngnada shimkhurwuila problem kachungkha rālaga thāda pung kapālāk eina yang sākhui sine, chotlāk eina chieina i hi khala huida kashung hao da sākhui chieina kha sāsālala ina, despite all the problems, I came here to challenge yang. Chieina aja hithāda ina iwui mirinwui teomeikha kashir khararchan eina nathumli share sālaga empower sāngai. Iwui khararchan hina nathumli kayākha inspire sāra khala, motivate sāra khala kaji i matheimana kha kaikhawui vang, ngasotnao kaikhawui vang, i kachiva kala ngasotnao kaikhawui vangva thāda kachikathā apong akhali sāzada thāda ithum akha eina akha empower sākakhuiya zimiksho atam chila ngasālākra da ina iwui ningli seihā sālei. Ishi hi chinaongarā kathumna. Chila ishi chinaongarā hi kathum manga, ishāvana ithumli yokkāya. I nganuida leilaga, i kachāng khani mangda leilaga, ishāvā okathui eina kānthuihaowa. Ishāvana ithumli nganao kakā chi, avā makhaleiwui, kala mayarnao mazangla, amei akha makhaleiwui, avā akha makhaleiwui ringkashi kachot chi ithumli feel masāngasakmana, chiwui emptiness chi ithumli khipākhana, ishāvana ithumli feel masāngasakmana. Ishāvana ithumli awui leikashi eina, kala awui otsak, awui care sākhami chieina, ithum chinaongarāli empower sāmilaga, aja ithum hithāda hakkā sāhaira. Rarsang mamanda thāda shimkhurwui problem na kachungkha face sāda pamma yang, ringkaphāla ringkashila kachungkha face sāya kha chithā sālala. Na rarsang mamanda problem hi kachikathā apong eina face sāra khala kajila thāda ithum hi theisang maman, okathuiwui aworla tamkhui mamanda, thāda face sā mamanda ithum hi thāda rarsar haira, ishāchonva thaklāk eina phuthuihaowa. Ishāchonna thaklāk eina phuthuihaokida thāda i hi paishona yang ina paisho ngasāsālala thāda shimkhurwui responsibility, like ishāvali ngaso kapamwui family time, quality time kachungkhamei hi ina khuiya. Chiwui vang eina thāda ishāvali morally, mentally, physically support kasā hi ishi chinaongarāwui lungli ina paishona chi sālala ina ngasāya kaji hi nathumli hāngngaiya. Hili rākazip kahaiya ngasotnao nathum saikora shimkhurwui problem ngatei ngateidala face sāda leira, khararva akha khangasāwui vang, paisho khangasāwui vang, kala beloved daughters akhamang khangasāwui vang kachungkhala face sāda leira kha chi sāsai chilala ithum shanao akha sāda, naongalāva akha sāda, avali nana kachikathā responsibility khuingayi khala, kala family li kachikathā role khuilaga, like, ithum family li, chinaongarāwui alungli, shimkhurwui alungli, kachikathā role model akha sāda ringkāngayi khala kaji hi ithum thāda, ithum ichichāli question sālaga thāda rarsang, rarkāngasakngaiya yang. Problem hi kachungkha face sāya thāda chotnaida, nathum kaikha kathei kashāla zangda leira thāda, okathui hiva teolāka, nawui khararchan mashāmakida, kala nali matheimakida, ili matheimakida thāda phaningkhava thāda teonaida makathei mavākashungla maleimana. Chiwui vang eina kaikhanava ishi shimkhurwui problem la, like, khararchanla thāda kashā katheila kachungkha leipapamda leira yang. Kha chithāsai chilala ina phaning chidala, like, problem hi chungna face kasā atamliva thāda exist masāngai jite. Thāda imang hyper na sālaga apam akhali vāngathum thuingai kahaila feel sāpapama yang kha thāda ina imagine sālaga, okathui hili imangla, ishi shimkhur mangla, yang chotda khalei hi imang maningmana, ili chotmeida khalei shimkhurla chinaongarāla leiya da imagine sākhuilaga i khalatta positive sālāk eina problem nali, like, manglārin vāklapai, okathui vāklapai nali samphangda khalei problem saikora chi ina face kathāda sākhala jiakhava thāda ili chotkhameila leiya kajipa hi imagine sāzinu o, sākhuilaga ithumna obstacle pa chi ithumna yuikakhui chi, chi ngasāngasakngai yang. Hi kathāda hāngki jiklem te. Thāda face sāmamanlaga, athang sāda face sākahai chieina, like, back to the roots, back to my family yang. Ina ishāvāwui leikashi chi phaningungluishi chila. Shanao akha ngasāda ishāvāna ithumli, awui leikashi eina ithumli strengthen sāmikahai, awui otsak eina ithumli care khuimilaga nganaokāmikahai saikora chi ina phaningunglaga ishāvāwui leikashi china ina challenge face kasā atam chitharan iwui vangva, like, ishāvāwui leikashi china ili empower sākhami akha ngasāya kaji hi nathumli hāngkhangaina. Chieina thāda ithum kateiteida challenge face sālapai, ithum give up masāsa yang, because we are no less than men. Yang ithum saikora hi thāda shanao, mayarnao akhana sākashap chithāda, shanao i, na shanao akha ngasāda i ngalānao akha sāda ithumla mayarnaoli ngasungshappai. Like, athumli matung makānlaga zakshi vak chieina ithumna yuikhuisa kaji maningmana kha, ithum mayarnaona kahak sākashap, sāshapda khalei chithāda ithum shanaola sāshaplākra, kala ithumna okathui hili hand in hand work sālaga ithumna challenge katonga chi face sālaga, let's build a better world. Chi, kaji hi hāngngaiya. Chithākhameina thāda Mary Kom na hānga yang, ithum thāda, let's not give up. Ithum give up masāsa kajiva ithum hi mayarnaoli mangazanmeimana kaji hi ithum phaninglaga, thāda mathāmeida, hikathā Meiphung Productions na organize sāmilaga ithum International Women's Day mayonda khalei hili, ithum ngashungkhuilaga ichichāwuili leida khalei quality, potential saikora chi ngarumkhuilaga phākhameiya shanao akha chili ringvāshapkhavai kaji hi ithum saikorawui ningrin ngasāsa kaji hi ina hāngngai. Langmeikharda aja, the organic sanitary pads la launch sāra da hāngngaiya. Ina chila phonda launch sāmihaoke. Ithum thāda, like, ithum bleed sāakha ithum shanaobing hi kakhek, yaruili society li kazat atam chitharan kathring kakhekla ngamai leyang. Kha ina chi nathumli chiwui stigma chi maleingasakngaimana yang. Ithum shanao akha sāda chi ithumwui khayāna yang. Ithumna chithāda sāda khaleiwui vang, okathui hi mayāsangda khaleina, okathui hi reisangda khaleina, ithum chili khayek khavai khikha maleimana, kha ithum chi, ithumna chithāda bleed kasāwui vang, ithum chithāda period kasāwui vang, ithumli mayarnao kachungkhana, kala shimkhur kachungkhana ithumli khayākashi hila reisang, chuisang ngasaka, reisang ngasaka kaji hi ina nathum saikoralila hāngngaiya. Chieina, ara. Ithum period kasāli khipākhanakha kakhek kathring maleiyasa, because this is quite natural. Ithum shanao akha sāda hiva Varena ithumli mikahaiya khayā kakhangasakwui akhana kaji hi ina nathumli thāda proud sālāk eina hāngngaiya. Chieina aruiva ina Aza kaji organic sanitary pads hi launch sākhamina. Iva shanao hili rāzanghai nungtongli thāda hāngngai na, are you proud of being a woman today, or are you ashamed of being a woman today? Chi na khalatta thāda question chi ngahānsangngaiya. Ina hili thāda powerful sālāk kahaiya shanao akhawui tuiyār kateokha hāngngaiya. Hili Aung San Suu Kyi nathum theilira. Aruirui thāda serious sālāk kahaiya condition li leida khalei Myanmar nathumna paova shāsāra lira media li ya. Hili Aung San Suu Kyi na hāngngai, "You should never let your fears prevent you from doing what you know is right. Chieina iwui vang challenging sālāka. Chieina choose to challenge ya. Naoshinaobing saikorali chi hāngngai. And it is not the name of country, nationality, ethnicity or community. It is humanity each and every human is deeply connected with. This special today takes all of us to our mothers, sisters, and the sea of humanity groaning under military rule in Myanmar today, even now. Let us uphold them in our spirit as we commemorate International Women's Day today. We know and we have lived the brunt of military actions which are totally bereft of justice, love, and human rights. Let us join them as we show our solidarity today towards the citizens of Myanmar crying for justice. Da hāngngaiye. Chieina ila akhamang prepare sāi. This song means a lot to me. Whenever I'm down, thāda, I try to get connected with the one who created me. And laa hi iwui vang atam kachida inspire sāi, chieina nathumli inspire sāngasakngai laa hina. And it's called Praise His Name. When you're up against the wall and your mountain seems so tall, and you realize that life's not always fair, you can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, "Lord, you're all I need. You're everything to me." And He'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, "Greater is He that is within me." You can praise the hurt away. If you'll just praise His name. Oh, you can overcome by the blood of the Lamb and by the word of your testimony. You will see the darkness go as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you be lonely? When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, "Lord, you're all I need. You're everything to me." And He'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, "Greater is He that is within me." you can praise her the way. You can praise her the way. If you'll just praise his name. Amen. Thank you. Ningshilāka. Ningshilāk haira, achon Johnli, ningyānglāk eina nganākhuilāk haira. Hi awui laa khon kashā mangla ithum goosebump shok ya. Da hila changkhat ithum hi ngalā ala shanao akhawui thāda hithāda sāda khalei hila ithumwui women, ithumwui ngalānaobingwui thāda hāngni khalei mahāngni ture. Chieina ishiwui program hi hili khangachang sāhaira. Hili rāzangkahai, rākazipkahai nathum saikorali latluishitda ningshilāk haira kaji hi hāngngaiya. Langmeida khanukli leida khalei, athang achon Siman mention sāhaira, yaronnaobing, nathumna hithāda rākatomda khalei hi, hiwui vang changkhat ningshi. Athang ina nathumli Happy Women's Day da hāngakha, apāng eina sālala khipākha khon makashok ya. Changkhat chi athum mayarnaobingli kahāngna wa chi Women's Day sāhaida, nathum akhon panglāk eina khavao milu da action eina sālala athum phap matāthura chi ya. Da nathum ngalānaona chungmeida sā athum teokha nervous zatkahaina. Ajawui closing prayer hi Ngayaiza Mungshon ana sāmira, chieina ana closing prayer chi rāsāmiranu. Malai hina phonda ajawui refreshment wui ila nana sāngarummilu. Phunka rally da seihā sāsa. Kazing lei kasā Akhava Varivara, morei kaphung ithumwui vang Calvary Cross tungtungli nana thimiya. Importance, shanaowui khayāshi, sāda ithum aja sanitary pad hi yaoda ithum, nathumli hāngngaiva, ithum khao sā, hithāda khekpai maleimana ya. Thāda, aja ithumna rāda khalei hi, like, ithum hi, i shanao akha khangasāwui vang proud sālāk eina ya, rāda khaleina jiakha ithum shanao maleisi jiakha okathui hi mareisangmi mana ya, mareisangmi yaomana chieina ithumna bleed sāda khalei hi, i period sāya, khayek kai sāya, chotnaiya da, kachot hila kachungkha face sāda leira ya, marakhali ka awui khangshei kakazā, chieina PMS kathāla kachungkha problem face sāda leira, kha china ithumli shanao akhawui completeness chi chili fulfill sāda khaleina chi hi, nathum saikorali ina proud sālāk eina hāngngai chieina ithum khipākha makhayek sākha, kakhayek pai hailāka ithum hithāda sāda khalei, hithāda bleed sāda khaleina ithumwui khayā hi chuisak ngasakda khaleina chi hi mamalaida mathālāk eina ngaikhuisa chi hi nathum katongali, aja Women's Day hi message akha.